Volete un posto per dormire? E venite con me, mo vi porto da Saverio. Dunque, abbiamo detto che l'accordo maggiore è tosto, mentre l'accordo minore è moscio. Ha sentito la differenza, no? Ha sentito la differenza? Ma quando parlo io? E si capisce che sentimmo la differenza. Insomma, la musica non è difficile, poi piano piano uno col tempo si appassiona. Facciamo un esperimento. Adesso Fabio vi suona un accordo dietro l'altro e poi mi dite se è maggiore o minore, se è muscio e tosto, a polo a polo, ok? Ok. Tasta. Moscia. Tasta e moscia. Muscia e tosta. Oh. Sabe, sì. Entrate, entrate. E c'è? E chi chi sono? Sono due compagni di me. L'ho incontrato vicino alla stazione. Non sono italiano però, eh. Allora venite, da dove venite? E allora che fanno a fare? Io ho detto che non sono italiano, come fanno a rispondere? Quello, Mimì, vi ha chiesto da quale sfaccim di paese siete venuti. Albania? Albania vuoi dire? Mamma, quello ti ha detto che non sanno parlare l'italiano e lo vuoi sapere meglio di loro come si chiama il paese loro. Ma che sa secca Albania, sa sempre detta Albania. O dici tu? Erano proprio per essere albanesi. Ma perché come non ha fatto Visto? Ma non ha rubato a casa nostra. Sono tutte puttane e mariù. E tu invece? Tu che fai? Ma teniamo già i problemi nostri, ci mancano pure loro. Secondo me ognuno sa detta sta a casa sua. E se la casa non la tiene? Ma che sa secca, che sono clandestini? Andate ne ho permesso, sì no? E tu tieni ho permesso? Ah, no, no, sì, sì. Ma che figura di merda stanno facendo così stranieri? Sempre che ci andassero così, siamo in Albania. Ma che ci vai in Albania? Non si Già. può mai sapere. Per questa notte restano a dormire qui e domani vi facciamo conoscere. Perché già ci conoscono mo? Boh. Sulla tregazzina mia, e stavolta per passiera, tu sono sapere, Ma se vero? e sarà e qual e capisci com'è bella la città è Pulcinella, com'è bella, com'è bella, la città è Pulcinella, com'è bella, com'è bella, la città è Pulcinella. Ma mi spiace solamente, che lo so che sta gente, sono figli ogni giorno, è una cosa che Cassera notte, e bene la rispetto, come fanno a figlia sotto quando a sera. Ah, guarda farsi, sembra cantina fredda, verso 5 la mattina, quando passi con me, che permesso, no, no, perché di no diritto, ma perché